Ah, Mak. Ambo maimbau. Tapi sungguahpun ka Amak, batapek kato talempah paluya. Sarato sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, Pak RT, Pak RW, pemuda, pemudi, pusako, sumando, umumnyo sagalo urang kito yang hadir pado malam kini. Iyolah. Nan di tanah lantai, nan di singkek acok, batin di ateh rumah. Iyolah. Jikok basiang nan tumbuah, jikok manimbang ateh nan ado lah tumbuah sarupo tu kini. Iyolah. Satiok tando ado manunjuakkan. Iyolah. Sawang di langik tando ka paneh, jabak di ulu tando ka ujan, kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Iyolah. Dek karano lah bacapek kaki, baringan tangan anak mudo Batak. Manasiangkan minum kopi dari ka tangah lah ka muko lah tibo di adapan kito nan basamo. Iyolah. Baruponyo pintak jo pinto di ambo ateh namo silang nan bangka karajo nan bajunjuang. Tangan kito basuah, minum kopi kito makan, aia kito minum. Kandak buliah pintak balaku, tabilang sampai dulu lah. Sampai. Talingo diambiak pandanga, ati diambiak panyimak, kalau mudo kan badatang panggilan kapado ambo. Bana. Kapado Amak. Tapi sungguahpun Amak yang tatapak namo nan taimbau galak, karapeknyo sagalo silang, silang apo, silang pangka karajo nan bapokok. Iyo. Bahwa baakhia bamulai bakasudah, yang mulia awak tadi, wak kato tadi, Pak RT, Pak RW, pado undang kito malam hari kini. Bana. Bak kato Pangkalan Mudo, tantu cawang di langik tando ka paneh, labak di ulu tando ka ujan. Iyo. Lah bacapek kaki anak mudo Batak malatakkan aia basarto minum kopi. Nah, inyo ikok capek, kok ringan tangan tak mamacah, capek kaki nak manaruah. Iyo. Baa kini, dek ambo, dek mamak, tantu dek surang baduo, tantu kecek daun baiyo gadang mufakat. Iyo. Tantu manunggu Kapalo Mudo sabanta dulu, ka baa ari Kapalo Mudo tu lah. Sampai, Mak, duduak pasan biaso. Dapek surang dibuliah, dapek baduo dipaduo, dapek batigo dibaba. Di amak ado duduak duo batigo. Tantu dicari kato jo mufakat, mananti ambo jo parundiangan. Tapi itu bana, Mak. Iyo. Indak dek ambo tantang itu, Mak. Aman duduak pasan biaso, Mak. Insya Allah. Sampai. Insya Allah. Kapalo Mudo. Iyo, Mak. Bahwa pagi bamulai bakasudah, tempo di awak tadi, Kapalo Mudo mandatangkan kapado rundiang kapado Amak. Bana, Mak. Tapi sungguahpun Amak yang tasabuik namo, taimbau gala, sarapeknyo sagalo silang pangka, niniak jo mamak, alim ulama, cadiak pandai, pemuka masyarakat, Pak RT, Pak RW, pado undangan kito pado malam kini, Bana, Mak. maupun di ateh rumah dan juo di bawah. Iyo. Apolah buah parundiangan Kapalo Mudo? Lah sasuai bak kato urang tuo dulu, cawang di langik tando ka paneh, rabak di ulu tando ka ujan. Tantu lah bacapek kaki anak mudo Batak malatakkan aia basarto minum kopi. Aia tangan dibasuah, minum kopi dimakan, aia diminum. Kan baitu, Kapalo Mudo? Bana, Mak. Baa tadi, tantu di ambo bak kato tadi, maingokkan kiri jo kanan, ilia jo dauik, ilia jo lauik, ilia sarangkuah dayuang, mudiak satak gala, tatumbuak gala kanapa, tasasakkan kapang, panek bancang balegak, suruik padang karimbonyo. Iyo. Belok-belok ka Boni Padang, belok ka Kampuang Jauah juo, belok ka belok kato di surang ka surang, rupo belok ka amak juo. Bana. Amak juo ka mamulangan parundiangan Kapalo Mudo, ka baa ari Kapalo Mudo tu ah. Sampai juo dalam ati urang amang dalam pikiran. Cameh nan ka anyuik, tagamang juo nan ka jatuah. Iyolah. Alah cameh nan ka anyuik, tagamang nan ka jatuah. Bak papatah amak juo. Iyo. Belok-belok tu di Padang, suruik Kampuang Jauah juo. Duo kali bana kato diulang ka surang ka surang, suruik ka amak juo. Amak juo. Iyo. Kan baitu bana, Mak? Iyolah. Indak dek ambo tantang itu, Mak. Itulah, Mak. Lain daripado amak jadi juo. Itulah amak bana, 10 tambah 1, Mak. 11 bana kali baiak. Sampai Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Cuman dek amak iyo bak kato cako. Dek awak bak kato tadi, kok gigi awak ka mato lah kapua, gigi lah gugur tantu. Kok ado sumbang lo ka sumbang, kato den, kok kato duo satigo, ka pulang ciek, kok pulang ciek, sumbang lah latak. Alah ka baa dek Kapalo Mudo tu ah. Alah sampai, Mak. Alah. Rupo dek amak ado juo musuah dalam ati, dalam amak dalam ati. Tantang masalah juo, kato dagiang babaraik, adi dagiang badari, kato dagiang bamisah. Iyo. Alah dagiang badari, kato dagiang bamisah. Ibaraik urang baladang laweh. Iyo. Ciek duo tungga tampang, ampek limo di nan tumbuah. Iyo lah. Indak tasiang tasisi, indak taduo lauiknyo talakai. Iyo lah. Arati bana kato ambo ampek tabulan tigo, kato ambo tigo tabulan duo, kato ambo duo tabulan ciek. Nan ciek tu kasimbang lah, baa pulo ambo. Kan itu bana, Mak. Iyo. Indak ambo baitu, Mak. Asali kato ka bajawek, asali rundiang ka bapulangan, asali kandak ka buliah, pintak ka balaku, Mak. Ciek jo duo lah jadi, jo dah amir, Mak, lah jadi jo baru. Sampai. Kapalo Mudo. Iyo, Mak. Kapalo Mudo jo maimbau. Iyo. Bahwa baakhia bamulai bakasudah, tempo di awal tadi, Kapalo Mudo ka mandatangkan parundiang kapado ambo. Bana, Mak. Tapi sungguahpun ambo yang tasabuik namo nan taimbau gala, sarapeknyo sagalo silang nan bapangka, karajo nan bapokok, cadiak pandai ahli ulama. Iyo. Pak RT, Pak RW, undangan kito pado malam kini, maupun di ateh rumah, maupun di bawah. Iyo. Baa kini, iyo basasuai jo kapado urang tuo-tuo Kapalo Mudo. Iyo. Tadi, baa kecek urang, kok cewang di langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan. Tantulah bacapek kaki anak mudo matah malatakkan aia basarto minum kopinyo. Iyo. Tangan dibasuah, minum kopi dimakan, aia diminum, kan baitu. Bana. Ndak di ambo kini, Kapalo Mudo. Tantu basacaro singkek sajo. Nyo diibaratkan urang basumbayang di musajik. Tantu kok sumbayang baimam ganti balabai. Apabilo imam tatakbir, Kapalo Mudo, tantu makmumnyo mangikuik. Sampai, Mak. Alah dulu. Jadilah, Mak, bahwa baakhia mulai basudah. Iyolah. Bahwa baakhia mulai basudah. Tempo di awal tadi, ambo kan iyo mandatang rundiang, ya, Mak. Iyolah. Mak, lah bacari kato sincik bana nan sabuah, badapek mulo nan sincik bana nan sabuah. Iyolah. Baru bagini dah, Mak, ado pulo kato diagiah baibaraik, rundiang diagiah bamisa. Dimisa pulo ka urang sumbayang di musajik. Iyolah. Baa urang sumbayang di musajik. Sumbayang baimam katik balabai. Iyolah. Imam mangkek takabir, tantu makmum ikuik pulo. Iyolah. Itu bana, Mak. Iyo. Indak di ambo tantang itu, Mak. Nak sampai kito ka tujuan mukasuik. Samo-samo kito baco dulu lah, pasal saniaik kito basamo. Iyo. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, Bang, di lua tu. Indak ado urang lua. Ya, silakan. Cuci tangan. Mau cuci tangan dah, dah lah. Tangan apa? Iya. Saparti tadi, kok tangan lah kito basuah, aia lah kito minum, kito kopi lah kito makan. Kandak lah buliah, kandak lah balaku. Iyolah. Kok ilia lah babawo, mudiak lah baulu, kok mati lah jadi. Iyo. Baru punyo kini, Mak. Ini ambo, ado namo silang nan bapangka karajo ambo juo. Iyolah. Dek karano arak tu jariah nan lah lapeh, paluah di dado nan lah gumir, pasolatan nan lah ambiak, kecek mangecek lah ambo. Iyolah. Baru pun dek kami kini, Mak. Nak baisuak-isuak kami nak basambuik, balayung-layung, Mak, salidik, baru kito bukik nak pakai. Iyolah. Supayo jauah tambah abih, supayo barek tambah ringan, supayo karajo nak bansuak. Iyolah. Alah, supayo karajo nak bansuak. Di ati ado nan takana, di pikiran ado nan taraso. Ka manampuah jalan nan luruih, nak manyambuik kato nan bana. Asa buliah kaduo, tapi yang pakai tu. Sampai. Bak kato tadi, Kapalo Mudo, sasuai jo pepatah urang tuo-tuo kito, Kapalo Mudo. Iyo. Tantu baliak ladang, baliak paja, kaduo di dado nan lah turuik. Iyo. Yo, kecek mangecek alah pulo. Bak kato urang, kok minum kopi lah dimakan, kok aia lah diminum, lah tibo di hak katikonyo. Iyo. Tantu, bak kato tadi, ado lo nan takana di ati, nan tagilan di mato, nak manyabuik kato nan bana, nak manampuah jalan nan luruih, kan baitu. Ndak di ambo kini sacaro singkek jo, Kapalo Mudo. Iyo. Tantu ibarat bak kecek urang, Kapalo Mudo. Tantu kami takuik jo nan ka tagamang, takuik nan ka jatuah, tagamang ka jatuah, tagamang jo nan ka anyuik. Tantu bak kato tadi, apabilo misalnyo Kapalo Mudo mandatangkan parundiang kapado amak, tantu bak kecek urang ko, kok di ambo tantu kurang sisiak tingga di buku, kurang tanyo tingga di guru. Iyo. Jadi tantu ambo ingin tahu, kami ingin tahu sabagai niniak mamak, bahwa tantu Apolah cukuik undangan kito ko, Kapalo Mudo. Cuman itulah yang diminta kapado Kapalo Mudo. Sekian dari Amak. Ruponyo Amak ado jo sudi sesi Amak. Alah sudi sesi Amak. Kurang tanyo, tingga di guru, kurang apo. Alah sudi sesi Amak tantang masalah undangan. Baa ko lah cukuik kito kini ko. Kan baitu kan, Mak? Iyo lah. Indak dek ambo tantang itu, Mak. Sajak dipatang ka lamari, dak lai mukasuik disangajo. Kok nan jauah lah dikirim surek, kok nan dakek lah ditapiak, baduo tingkek janjang. Iyo lah. Dengan izin Allah, Mak, sagalo rasaki kito lah ado pado urang kini. Kok ado jo namuah nan taiciak. Iyo lah. Nan taiciak kito japuik, nan taserak kito kampuangan. Nan niniak mamak kami yang hadir pado urang kini, diam padang tanang. Ka bukik dapek angin, ka lurah dapek aia. Buruih nak ka bakincang, latiah nak ka latiah. Aduang sampai dulu, Mak. Samo baitu Kapalo Mudo. Bak kecek tadi, jurai bajurai pucuak ubi. Apo, yang kami apo, diulang kato nan tadi, manyabuik kato nan kini. Iya. Baa kini ko, tantu baliah ladang tu baliah lo anyia. Iya. Jadi kini dek Kapalo Mudo, ado tujuan jo mukasuik, sungguah-sungguh bagitu, indak dilapangkan labuah, lalu Kapalo Mudo. Dengan sacaro singkat sajo, dek karano ari waktu awak bukan apo, apo namonyo, kini ko nampak waktu tabatas, Kapalo Mudo. Iyo, Mak. Nah, jadi, persilakan. Alhamdulillah, Mak, pamikiran. Kandak lah buliah, mintak lah balaku. Kato lah buliah sampai, kandak lah buliah disampaian. Sampailah. Makasih kito tahu, Mak. Jadi. Mak. Yo. Amak jo nan baimbau. Iyolah. Tapi sungguah pun ka Amak sarapek sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, Pak RT, Pak RW, pemuda, pemudi. Gadang ketek, tuo mudo, pusako sumando, umumnyo sagalo yang hadir pado malam ini. Iyolah. Tadi tantang sisilah kato, kandak lah buliah mintak balaku. Baru punyo kini, manuruik pasanan biaso, Mak. Barundiang di adapan niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, Pak RT, Pak RW, tantu tawaran tarakik majilih lelo pernah ko kampanye. Iyolah. Alah disabuik tarakik majilih lelo pernah ko kampanye. Disusun jari nan 10, diunjamkan lupik nan duo, ditakukan iko nan satu, tangkek tambah sabilang buah basabah. Iyolah. Tangkek nan satu. Iyolah. Baru punyo di ambo, Mak. Sarik marancak nan sampik, suka batenggang nan tidak. Kampuang paneh, kampuang takurung, di baliak kampuang, sungai basami dan paneh, kampuang limo, suka nak kamar ka dalam. Iyolah. Pado ambo, tantang tarakik disambah jo rinjang tangan. Diidakan sajo dulu baiak-baiak, Mak. Dijunjuang bagai mangkuto, ditanai bagai gumbalo, disimpan ka di dalam, dikunci di lua, dipasak di dalam, kuncinyo niniak mamak nan indak. Iyolah. Dengan izin Allah, Mak, di suatu maso basamo-samo kito bawa. Iyolah. Baru bagini, Mak, sekadar kato sajo ka disabuik, tunjang sajo ka dikatakan, kandak buliah mintak balaku, tunjang sampai lah, Mak. Sampai, berarti bamulo bakuto tempo di awal tadi, Kapalo Mudo maimbau ambo juo. Iyo. Bapucuak bakacambah, julai bajulai daun ubi, batukuak batambah, maulang kato nan tadi, manyabuik kato nan kini. Iyo. Baa kini, sasuai jo kato Kapalo Mudo. Kok misalnyo tambah di, apo, dijunjuang tinggi, di dengan mangkuto, dan tambah di, apo, diangkek jari, diangkek salam, diangkek di atas kapalo, ditakukan kapalo nan satu. Indak di ambo kini, Kapalo Mudo. Iyo. Dek karano waktu talalu singkek dan talalu capek, di ambo dipersilakan ajolah, Kapalo Mudo. Di niniak mamak kami gawe-gawe balam leba. Iyolah. Indak tiok bagian si pintak jo kalakuan. Apo penting itu, Pak? Jadi. Jadilah, Mak. Iyolah. Amak tu nan babawa dia. Iyolah. Tapi sungguah pun Amak saya ulang kepada. Baru begini, dari ciek nak duo, dari duo nak tigo. Sampai langkah nan kaampek. Iyolah. Langkah nan kaampek. Tadi suruik utuh, kini suruik merah. Tadi tantang baruak kato, kini tantang tarik sambah. Iyolah. Iyolah. Baru pun kini, sairiang balam jo barabah, balam tibo barabah mandi, sairiang salam dengan sambah, sambah tibo salam kembali. Iyolah. Talatak kupiah dulu di bawah giliran tadi tu. Jadi lah, Mak. Iyolah. Tadi sakuliah merah, kini sakuliah putiah, tadi tantang sambah-sambah, kini tiak. Iyolah. Alah, kini tiak tu sairiang. Sairiang balam jo barabah, balam tibo barabah mandi, sairiang salam dengan sambah, sambah tibo salam kembali. Iyolah. Talatak kupiah dulu di bawah giliran tadi, bamulo kato baru tigo di baru. Iyolah. Awak tigo nan tadi ko kami samo manyapa kaduo basi, basi katigo siriah jo pinang. Iyolah. Sambah manyambah jo adat tali batali jo undang-undang basatu jo mulia kami. Budi elok tali ikatan banamo silaturahim, banamo adat sopan dengan santun. Iyolah. Alah dinamokan adat sopan dengan santun, Rajo Alam di Minangkabau, pamuncak di Limo Pulo, carano urang namokan. Iyolah. Carano banamo Carano Basa, nan datang dari Tanah Banjar, Batang Tukang Sungai Puak, tukang banamo Reno Ali. Iyolah. Dek kami mak ateh namo Silang Lapangka, karajo nak jujuang. Dek lah bacapek kaki baringan tangan anak mudo matah, mancari siriah ka gagangnyo, mancari pinang ka tampuaknyo. Dengan izin Allah, mak siriah dapek pinang basuo lalu dikarang ka carano. Iyolah. Carano batadah jo piriang putiah, bajupek jo daun lamak, balingkuang jo ari pinang, kain kuniang di atehnyo. Dari ka tangah lah mangko lah tibo di adapan kito nan basamo. Iyolah. Baru pun kini mak, kok nan kuriak iyolah kindi, kok nan merah iyolah sago, kok nan baiak iyolah budi, kok nan indah iyolah baso. Iyolah. Baiak budi karano rokok, indah baso karano siriah, siriah. Iyolah. Baru punyo pintak pinto dek ambo ateh namo Silang Lapangka, karajo nak jujuang. Mamintak ambo tantang nan buliah, bakandak ateh nan ado. Mailon nan salasai manyauak di tanah. Iyolah. Siriah salai kito cabiak, pinang kito gatok, sadah kito balik, santunnyo kito jubik, lalu kito makan sakapua surang. Labiah sakapua indak banyak. Ka bilang sampai di rumah. Sampai kapado ambo. Tibo mulai bakasudah, kapalo mudo mandatangkan parundiangan kapado ambo. Iyo. Alah parundiangan kapalo mudo, tantu baa yang kuriak adolah kendi, yang merah adolah sago, yang baiak budi, yang indah baso. Iyo. Baiak budi karano rokok, indah baso karano siriah, kan baitu? Bana, Mak. Ndak di ambo kini, tantu bak sasuai jo kato urang kapalo mudo. Iyo. Diibaratkan, kok pacinyo iyolah didanga. Kok ombak lah didanga, pacinyo alun baliek. Iyo, Mak. Cuman kok sacaro singkek jo kapalo mudo, yo, kini kalau iyo apo, kok siriah namonyo, tantu kami tengok dulu kapalo mudo. Sampai, Mak. Salah dulu. Jadi, ini mungkin masih mau nama tantang masalah siriah. Iyo, di sebelah siriah kan itu nama. Iyo. Baru pado ambo tantang itu, Mak. Maklum lah, Mak, awak di rantau urang. Banyak nan kurang pado nan labiah. Ako santiang mintak dibilai, lamah mintak ditawa, ako kurang mintak ditutuik, Mak. Iyolah. Itu, Mak. Sampai kapalo mudo. Jadi, kito samantaro mudo, Mak. Insya Allah. Ditengok siriah kapalo mudo dulu. Ah, iyo. Iyo, Mak. Alhamdulillah, ndak salah, ndak salah bikin kan tu. Tapi tadi kau tahu lah, buat. Ini siriah je, tapi cuma nama siriah-siriah. Pemuda. Iyo, Mak. Bahwa pagi bamulai bakasudah, tempo di awal tadi, kapalo mudo kan untuak manengok siriah. Padahal ambo bajanji manengok siriah. Bana, Mak. Baa kini ruponyo iyolah bak kapalo mudo. Bak kato urang, kok diimbau iyo lai tibo di namo kapalo mudo. Alhamdulillah. Dan jugo, alhamdulillah, kok siriah nan ka dimakan, kok pinang ka digatok, alhamdulillah. Cuman, sekian dari ambo kapalo mudo. Mak, baru kue dah, Mak, iyo nasi dia, kue, Mak. Ah, kok siriah ka dimakan, kok pinang ka digatok. Sampai kapalo mudo. Sampai, Mak. Bak kato tadi, mako kapalo mudo, Kok rundiang tantu satu jo duo, duo jo tigo, kalau rundo kapalo kini, kalau siriah mau kalau iyo kanyataannyo siriah. Jadi, kalau ado kato nan ka disabuik, bana ka dikamukoan, iyo kamukoan lah, Kapalo Mudo. Oh, jadi lah, Mak. Malam laweh padang leba. Yo kandak, yo bagian, yo pintak, yo bako. Iyolah. Baru pun kini kata masak siriah. Mau tabagi tigo parkaro. Nan partamo masak di ateh kuniang manyalanggu jatuah ka bumi Allah, masak duo di lamba. Iyolah. Nan kaduo, siriah dicabiak, sada dipalek, pinang digatok, santo dijujuik, lalu dimakan sakapuik surang, masak duo di lamo, masak siriah namo. Iyolah. Nan katigo, siriah ndak digatok, siriah ndak dicabiak, pinang ndak digatok, sada ndak baliak, santo ndak dijujuik. Diengongan kiri jo kanan, abih adaik bakarinan. Masak jo mupakaik namo. Iyolah. Baru pun kini ko dah, Mak. Masak jo mupakaik siriah, bukan baitu kan, Mak? Iyolah. Alhamdulillah, Mak, kandak buliah pintak balaku. Ah, bakateng itu dulu, Mak. Jadi. Ah, nan sayo nombor, batampa dulu, Mak. Jadi, bro. Ah, Mak. Iyolah, Kapalo Mudo. Amak jo nan baimbau baja. Iyo. Tapi sabalun pun ka Amak, sarapek sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, PRT, PRW, ini. Gadang ketek, tuo mudo, pusako sumando. Umumnyo sagalo yang hadir pado malam. Iyolah. Tantang masalah siriah, siriah dari masalah. Dia pakai nama masak. Iyolah. Baru pun kini, Mak, bapucuak bakacambah, kireh bagireh, daun ubi bapucuak batambah, lain tu kendai pado nan tadi. Iyolah. Alah lain kendai pado nan tadi, masuak kito ka tujuan mukasuik. Iyolah. Alah tujuan mukasuik. Dikaji awal sangenek, awal sabuah akie. Alah dikaji awal sangenek, awal sabuah akienyo. Dek karano lah babawo dulu sanak kito di antaro dari sabulan ka satahun, dari satahun ka, mako dapeklah surang putra. Putra tabagi duo. Partamo anak laki-laki. Iyolah. Bagaikan cincin di kalingkiang, panjapuik dagangan jauah, panyusu alek nan tibo. Iyolah. 2 tahun arek manyusu. Disuruah ka surau pai mangaji, dicukuik jo rewo jo kitabnyo. Iyolah. Diaja badagang baniago, bia tahu labo dengan rugi, murah jo maha, sarato tahu dierang jo dengan gendang, tahu di kieh kato sampai. Iyolah. Kok tibo di anak padusi. Sari lahia, Sari banamo. Mako banamo lah. Kamanakan di mamaknyo. Kamanakan di mamaknyo, anak di ayahnyo. Iya. Ah, ibaraik kacang, Mak. Iya. Lah tibo lai daun. Iyo. Kok tinggi lah manjak pagan, kok tagak lah mampang pintu. Iyo lah. Lah patuik dicarian jodoh, Mak. Iyo lah. Ah, sagitu dulu, Mak. Sampai parundiang Kapalo Mudo, bapucuak bakacambah, jurai bajurai bacubi, batukuak batambah, lah lain lo kenda pado tadi. Kan bagitu? Tantu bak kecek urang, Kapalo Mudo mampunyoi lah babaua dunsanak Kapalo Mudo. Iyo. Kok misalnyo, lah satahun, 2 tahun, tahun nan kaduo, mangko lahia lah, buliah mintak kapado Allah, lahia lah anak satu urang banamo, anak parampuan. Iyo. Di waktu ketek, tonyek-tonyek, lah dibako dibalikan cupang jo galang, dan dipulidi di aruang. Tantu kalau lah gadang, tantu diimbaukan kapado niniak mamak, kan bagitu? Ndak kok ketek inyo bana, kok bak ketek tadi, kok ketek banamo, lah gadang bagala. Siapo namo dulu, Budak? Aspita Putri Fadli. Aspipa? Asmita. Aspita. Asifa. Asifa. Asifa Putri. Ya. Ah, kamanakan dek mamaknyo. Iya. Nah, jadi begitulah Kapalo Mudo. Bikin secara singkat sajo. Apo namonyo, tantu bak kecek Kapalo Mudo ko lah sasuai, apo, kok diibaratkan kacang badaun tujuah alai. Iyo. Tantu patuik junjuang ka dicarian. Bana. Jadi kini, ndak dek Kapalo Mudo, dek amak kini tidak mamanjangkan mukadimah, indak mancari tanjuang babalik, luak baliku dek Kapalo Mudo. Nah, ka muko lah Kapalo Mudo, kok misalnyo dek awak, kok dek banyak. Nah, ayam awak ko surang, dan ayam amak ko ayam nan lain ko banyak juo. Iyo. Ha, jadi, iyolah Kapalo Mudo. sampai, Mak. Baru tu dah, Mak, tantang masalah kamanakan, anak kamanakan kito. Kok ado namonyo Niniak Taruang. Iya. Udo-udo, anu, kucikak jadi, iya. Kucikak jadi dalam mandi. Mandi-mandi urang dapua. Mandi-mandi urang dapua. Ha, tu. Asa ari lahia je nak di sianu, rupo jodoh, eh. Iya. Itu lah, Mak. Iya. Rupo yo ado, Mak. Iyo ado ruponyo yang Yalah, salah, apo, jadi pandang aja ni kan, ditukiak pandang nan jadi layang, pandang nan jauah, ditukiak pandang dapia, apolah tatukiak pandang nan pandang jauah. Ah, bana, bana. Jadi, bila ditukiak pandang, pandang api layang pandang jauah. Ya. Ayo lah tahu layang pandang jauah. Iyo. Alah tatanyo nak urang. Iyolah. Alah tatingkik janjang urang. Jadi, surang duo-duo, Mak, tadi mamak nan datang. Iyolah. Nasi kan banyak, sakali kan banyak. Iyolah. Nan banamo Ilza, Mak. Ilza. Ilza. Ha. Bin Azwir. Azwir. Dan anak dia, ya? Anak dia, ya, kamanakan dia, Mamak. Itu lah kapalo mudo. Itu bajalan lamo lah. Tapi waktu dia dulu, amak tu lah, dari pandangan tasasak tu nak lalu dulu, tapi dia lah. Nah, jadi, Ah, itulah, Mak. Ya. Lah, sampai kapalo mudo, bak kecil urang ko, nyo diibaratkan kapalo mudo. Kampuang panai, kampuang takuruang, di sabaliak kampuang Sungai Rotan. Iya. Ujan panai sampai balinduang, tidak ka mano suka ka ditinggal, dianggokkan. Iya, Mak. Baa tadi, dek karano lah bajalan malek, dek ka mano kapalo mudo lah malayangkan pandang jauah, tukiakkan pandang tabia, ruponyo talayang pandang jauah, tampaklah anak urang. Iya. Anak urang laki-laki. Iya. Alhamdulillah, dek bak kecek tadi, tantu, kok tantu lah bakajangan. Iya. Kok bak kecek urang, tali lah dapek baisi, kok batali dapek diirik, banamo dapek diimbau, kok batampuah lah dapek dijinjang. Iya. Jadi, kok bataduanyo lah dikajangan. Iya. Jadi, siapo namo tadi kapalo mudo? Ilza. Ilza. Ah, iya. Oh, iya. Anak di ayah kamanakan di mamak. Ah, jadi, lah dapek jodohnyo. Nah, di ambo kini ko kapalo mudo. Pado bak kecek urang, pado baladang ka Sungai Geringgiang. Pado baladang ka Sungai Geringgiang. Ancak mingkalai juo, anjalai juo di tanaman. Pado dipancari pandangan siang, ancak mingkalai juo ajo itu sudah, kapalo mudo. Ah, sampai, Mak. Kanak dunia pinta balaku. Baru tu dah, Mak, pado baladang ka Sungai Geringgiang, ancak anjalai tugang. Iya. Pado mancari kapada siang, ancak si Ilza jo ka dijodohan. Iya. Itu lah, Mak. Iyolah. Ah, jadi lah, Mak. Kandak lah buliah, pintak lah balaku. Asal lah balaku, lah balaku, lah balaku. Iyolah. Ah, ruponyo kini, Mak. Dek karano jodoh anak kamanakan kito lah, Mak. Iyolah. Satu lamo lambek, Indak, nasi putiah tantu indak dikuniang pulang. Tantu lamo lambek bijuang ka dilayia. Ah, tu ah. Tantu istilah nasi putiah indak dikuniangan. Dari tungku di putiah rumah indak diubah lah ka bawah. Masak tungku ka halaman. Ah, tu ah. Ah. Jadi itulah, Mak, nak mancagai lagi nan elok, kutiko nan baiak. Sampai kapalo mudo. Sampai, Mak. Ha, di amak mandi-mandi urang dapua. Tantu kalau di awak tu ari ado je sadonyo. Ha, cuman kini tantu buat kecek urang ko mah tahu eh. Dek ado urang dapua mandi-mandi dan kok misalnyo dapek si anu tu minantu den. Ha, alek den ari tu, ari tu patang itu. Ha, cubolah buat kecek tadi kapalo mudo. Kok putiahnyo buliah ditengok, putiah diliek, putiah kapeh buliah diliek, putiah ati keadaan. Cuman ka muko lah kapalo mudo. Ah, jadi lah, Mak, tolong mandi-mandi urang dapua, eh. Iya. Putiah kapeh buliah diliek, putiah ati bakadaan. Bakadaan kini ko rupo iyo, Mak. Nah. Ah, yang itu hari Sabtu, tanggal 20 bulan 6, tahun 2022. Bertepek di rumah itu, Mak. Nah, sampai kapalo mudo. Nah. Oh, bulan 7, Mak. Nah. Itu dah puluah bulan 6, patang bulan 6, yo. Bulan 7 jadi. Tanggal 4. Tanggal apa? Tanggal 4 bulan 7 tahun 2022. Iya. Tanggal 4 bulan 7. Lah tibo Sabtu tu, Pak. 4 bulan 7 tahun 2020. Harinyo hari apo tu? Hari Sabtu tu, Mak. Hari Sabtu. Sampai kapalo mudo. Sampai, Mak. Ndak ado amak kini ko tu kapalo mudo. Kalau bak kecek tu, tantu batai apo, bak ibarat apo, tantu kalau gondang, tantu gadang di kubangan. Iya. Kok buayo gadang dalam aia. Tantu tanyo awak kapado Pak RT, Pak RW di siko nan kapalo mudo. Kok ado misalnyo batumbuak di hari itu tu, tantu Pak RT, Pak RW siko jo susah. Iya. Kalau di awak kan ndak ado masalah. Iya. Ha, cuman itulah kapalo mudo. Jadilah, Mak. Iya. Kalau sudah dengar, Pak, sudah di kubang gadang buayo di muaro. Iya. Kalau nan di daerah itu tentu Pak RT, jo Pak RW gadang. Ah, tu. Ah, bagi tu tanyo ka Pak RT. Aman lah tanyo Pak RT. Bagaimana Pak RT kira-kira itu di tanggal 7, bulan 7, hari Sabtu? Tanggal 4. Ah, tanggal 4. Tanggal 4 bulan 7. Saya pribadi bukan masalah. Nah, ini bukan masalah pribadi, Pak RT. Ini kan di dalam tugas Pak RT. Kalau pribadi lain, Pak RT. Maksudnya, Pak Dolo, adik sekolah tu. Kalau jangan nanti berbentuk Pak RT pening sendiri, ya, ini mau ditengok, ini mau dulu. Jadi kalau tidak ada, nah, cuman, nah, kalau tidak ada, kalau tidak ada, kalau ada nanti Pak RT, orang membuat juga pestanya hari itu, bulan itu, tanggal itu. Kalau ndak dimundurkan, kalau ndak dimajukan. Nah. Alhamdulillah, Guru Mudo. Ah, jadilah, Mak. Iya. Baru pun, Mak. Bagian kandak ambo, Mak, ya. Iya. Alhamdulillah, kandak buliah mintak balaku. Kandak buliah mintak balaku, lah tadi lah dalam hati lah datang dalam hati. Bakantiang saudara, Mak. Jadi. Mak. Yo. Jadi lah, Mak. Yolah. Yolah. Baru pun kini mau dari awal sampai akhir kita lah mintak lah berhujang. Yolah. Balanjo lah tibo di pulau, bajalan lah tibo di bateh. Yolah. Kaki lah tibo di pucuk, ka bawah tibo di ulu. Yolah. Baru pun kini, Mak. Salamo itu barundiang, tantu banyak, banyak rundiang, banyak kalabiahan, banyak kecek, banyak masalah. Iyolah. Ah, itu pado salah. Ah, minta maaf, Mak. Iya. Ah, itu dulu, Mak. Sampai itu tadi, itu menurut pasaran biaso, kalau mudah. Gawa dan gewai, kurang dan balabiah, itu memang tetap ado. Tapi nyo kito namonyo manusia, kalau mudah. Ndak ado gadiang yang tak gatak. Ndak ado yang manusia tak basalah. Jadi, mako itu sasamo dimaafkan ajo, Kapalo Mudo. Ah, jadilah, Mak. Kopi hati lah dapek dicaliak, kopi hati bakadang. Iyo. Kopi hati lah dapek dicaliak. Ah, nan tadi, samo-samo kito maafan. Iyo. Batin kito sarangan, itu kata Bapak. Iyo, iyo. Ah, jadilah, Mak. Ah, untuk itu, sabalun kito ubah, Mak, kito makan itu nan taidang dulu, Mak. Ah. Sampai kapado kita. Lah, kok misalnyo ibarat urang, ibarat mandayuang samo di tangan kapado mudo. Tantu sasamo kito dayuang, duduak ko. Baco. Ha, bacokan ajo bismillah, deh. Iyo. Bismillahirrahmanirrahim. Bariwatu. Lai baulang. Lai, banyak.